jhâ' abhânta bân-sarombân. Karna kapprana dhâbuna Kè Abdul Hamid neng kitab Tarjuman, orèng nèka lamon abhânta bân-sarombân parappa'na ngandung ca'-ngoca'èn orèng, ana'na nèka sakadhâng èparèngè panyakèt padâ bân orèng sè ca'-koca'è. Saompamana, bâdâ tatangghâna ngennèng malèng, saompamana. Bâdâ orèng ngandung ca'-ngoca'è malèng ghânèka èrasanè pasanèka bhârâng kabbhi, ana'na pas ghu'-lagghu' èparèngè dhâddhi malèng kèya. Naudzubillah min dzalik. Èparèngè panyakèt padâ bân orèng èca'-koca'è ropana ngèco'an, naudzubillah, mator salamet sareng Allah. Nèka marabu sè molja ngastètè. Sampè' neng è kitab Tarjuman nèka, mon ngèntep labâng èpakon pangastètè tako' teppa' ajâm tasalkèt pas potong. Anapa polana? Ana'na tako' pas lahir potong kè, tako' lahir tèpang, naudzubillah min dzalik. Dhâddhi kodhu super pangastètè orèng sè ngandung nèka. Pas èpakon mabânnya' maca Qur'an, mabânnya' adhuppok dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpakon tolèssaghi simat sorat Yusuf, èpakon sabbu'aghi ka tabu'na. Makè ta' andi' udu ta' anapa mon simat nèka polana litabarruk. È kitab Fathul Mu'in, Qur'an sè ètolès litabarruk nèka ta' anapa makè ta' andi' udu. Mon kèng karna èbâca'a, nèka kodhu andi' udu nyeddhing. Mon kèng litabarruk, ètolèssaghi nèka litabarruk, tongghâlla jimat, ta' anapa makè ta' andi' udu, nyangghuy ta' anapa. Sè pentèng dhingka kemmèya, dhingka WC-a nèka dhukar. Dhâddhi tolèssè. Ghulâ bâdâ neng Laon Compo' ka satèya. Andi' ana' binè' duwâ', andi' ana' lakè' sèttong. Ana' lakè'na nèka ghulâ onèng nèka ghântheng, orèngnga potè ghântheng, jhekjhek mondhuk. Pas sè binè' nèka sè wa'-towa'an, ca'an orèng ghulâ ta' toman ngatowa'è, ca'an raddhin, ca'an potè raddhin. Pas sè nomer duwâ' lakè', sè nomer tello' nèka raddhin kè bâdâ è pondhuk la para' alakèya bulân Rasol nèka. Ca'an orèng raddhin, jhekjhek raddhin. Ghulâ tanya ka rèng towana, polana ca'an orèng sè binè' nèka raddhin duwâ' ana', sè lakè' nèka ghulâ tao dhibi' ghântheng. Marè abinè sè lakè' kèya. Atanya, "Bâ'na apa'an sè kalako molaè sabellumma polong bân binèna terros sampè' rembi'?" Sè ghâbây dhât-adhât. Sobung ra biyasa maca du'a, biyasa ka'dissa', "Bismillah, Allahumma jannibna syaitan," ghi biyasa. Coma bi' tèng ghulâ ènolèssaghi sorat Yusuf è rowa. Ènolèssaghi. Mungkin kalabân barokana sorat Yusuf ghânèka pas pottrana èparèngè ghântheng, èparèngè raddhin. Bân sacara dhahir bânnè ghun ghântheng raddhin sacara dhahir, para rabu sè molja. Makè jhekjhegghâ orèngnga jhekjhek, ta' cengngel abhâkta dâ' ka orèng towa sampè' akaluwarga nèka. Tapè nolèssaghi la jhâ' fotokopi. Orèng samangkèn polana kenceng atanya, "Fotokopi ra, kowa?" Iyâ, ta' patè mandhi fotokopi nèka. Dhâddhi samangkèn orèng terro sè mandhi kèng kalakowan sakonè'. Terro sè mandhi kèng sè ta' rowet. Iyâ, ghi rèpot ghânèka. Padâ bân terro soghi mellè kapal terbang kèng adhâghâng bujâ sèttong, sè plastik. Kamma sè nemmowa? Ta' cokop kabelli roko' ghulâ kanan, mon. Lah nèka terro mellè kapal terbang. Iyâ jhâu. Terro mellè kapal terbang nyaman, namen jhâghung ghun salokkè' nè'-kènè', ta' oso' sakilo ghulâ kanan. Kamma sè nemmowa? Kabelli bujâ ghânèka palèng. Dhâddhi nèka parètongan. Mon Allah kobâsa hakèkatta nèka cara parètongan. Ditolès para rabu sè molja sè fotokopi. Lambâ' nèka kan bânnya' di-mandi. Mat-jimat lambâ' nèka sè èssèyan polana ngangghuy tapa ghânèka, tapana ghânèka kaparlo. Bânnya' sorat Yusuf pamolon lambâ' èngghi ghi' tolès cè' fotokopi. Lambâ' nèka bâdâ Kè Taib neng bâbâna è Bâtabun, ramana Kè Zairofi. Jimatan nèka terkenal di-mandi ka orèng. Nèka sè marèya jimat 4 bulân, jhing jimat sèttong. 6 bulân, ta' mandi. Samangkèn jhâ' rèng passa' arollè tello' jimat. Lobâr, napa madâ' fotokopi ghânèka jimatta? Èsangowaghi ka orèng mangkata ka Malaysia, noro' mat-jimatta ka okoman candhek, yâ. Bânnè karo ghun orèng. Dhâddhi tahapanna sè parlo para rabu sè molja. Bânnè karo ghun sorat Yusuf malolo, dhâddhi nèka tolès, berrâ' sompamana, ta' anapa ka bârâmana rè. Samangkèn ollè satengnga lambâr, satengnga kaca. Lagghu' ollè satengnga kaca, lagghu' polè ollè satengnga kaca, lagghu' satengnga kaca. La pa' arè ollè salambâr terros, sampè' marè, pas bâddhâi. Bâddhâi sabbhu', dâ' napa ka' dâlem, pas kasabbhu' ka binèna, kasabbhu'aghi ka binèna. Lè tabarruk ngambri barokah, terrangaghi kitab Tarjuman, èpakon surat Yusuf tongghâl ghânèka. Para rabu sè molja, mon terro andi' ana' lakè', kor kèng ghi' ta' dâpa' 4 bulân, Kaulâ nemmo kaifiyat neng kètab, kaloppaè jhâ' neng kètab napa, pas èterrangaghi bi' Kèyaè Hakim jhughân neng Lasem bâktona ngajhi. Nèka molaè sè ngandung nèka niyattaghi ènyamana Muhammad. Tabu'un binèna nèka ètegghu' tabu'un binèna. Pas maca du'a, "Allahumma inni as'aluka ibnan salihan, fa in kana dzakaran fa usammihi Muhammadan." "Allahumma inni as'aluka ibnan salihan, fa in kana dzakaran fa usammihi Muhammadan." Torè baca bhâreng. "Allahumma inni as'aluka ibnan salihan, fa in kana dzakaran fa usammihi Muhammadan. Allahumma inni as'aluka ibnan salihan, fa in kana dzakaran fa usammihi Muhammadan. Allahumma inni as'aluka ibnan salihan, fa in kana dzakaran fa usammihi Muhammadan." Apal lagi? "Allahumma inni as'aluka ibnan salihan, fa in kana dzakaran fa usammihi Muhammadan. Allahumma inni as'aluka ibnan salihan, fa in kana dzakaran fa usammihi Muhammadan." Ghi sabellunna bismillah, alhamdulillah, shalawat, bâ du'a ghânèka, marè ghânèka biyasa shalawat, alhamdulillahirabbil alamin. Bânnya' orèng sè ngalakonè nèka èparèngè lakè ongghu. Bâdâ tatangghâ ka'issa binè', pottrana binè' duwâ', dhâddhi kaulâ binè' duwâ' ra terro andi' lakè sèttong polè. Bi' kaulâ èberri' ghânèka ternyata ana' sè nomer tello' pas lakè. Kaulâ andi' sapopo binè' malolo empa' ana'na, ta' terrangaghina jhâ' sèra. Ta' bhânta'an kaulâ mator, bâdâ kaifiyat neng è kètab saka'dinto. Ternyata sè nomer lèma' pas lakè. Bânnya' èparèngè tekka hajhât ghânèka. Kor kèng ghi' ta' omor 4 bulân. La 4 bulân la tantoaghi lakè binè'en ètèyop erroh. Èngghi la ghânèka katantowan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng makè la lèbât 4 bulân bisa kèya Allah Subhanahu wa Ta'ala ngobâ dâ' kana' sè bâdâ è kandungan. Kèng neng è kètab kaifiyatna sabellunna omor 4 bulân kandungnga. Artèna dâ' remma, "Allahumma, hi Allah, inni as'aluka, abdhina nyo'on dâ' ka ajunan Ghustè, ibnan salihan, dâ' ka ana' lakè' sè soleh, sè bhâghus. Fa in kana dzakaran, lamon lakal èparèngè lakè' ongghu, ana' sè lakè', parèngè ana' lakè' ongghu, fa usammihi Muhammadan, maka bi' bhâdhân kaulâ ènyamana Muhammad." Dhâddhi, mon laghi è kandungan, la èkanadhâr ènyamana Muhammad. Mon rembi' nyamaè Muhammad ongghu nampona. Kèng dhâbuna ghuru kaulâ neng è Lasem, poko'en nyamaè Muhammad. Soal èterrossaghina ta' arapa. Muhammad Hasan, Muhammad Soleh, Muhammad Zainuddin, Muhammad Thayyib, napa, poko'en Muhammad ghânèka kaghubâ nyama polana la kadhung èkanadhâr dâri kandungan dhâbuna ghuru kaulâ neng è Lasem. Tongghâlla ghânèka carana. Lamon terro andi' ana' lakè'. La dhâddhi, èparèngè lakè' ongghu. Pas nyama Muhammad nèka neng kètab Al-Hawi lil Fatawi Syekh Jalaluddin As-Suyuti nèka riwayataghi hadis, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man wulida lahu mauludun, man wulida lahu mauludun wa sammahu Muhammadan, hubban li wa tabarrukan, kana huwa wa mauluduhu fil jannah." Juz 2, mon ta' kalèrowa. "Man wulida lahu mauludun," sapa orèng sè parèng andi' ana', "fasammahu Muhammadan," mabit orèng towana nyamaè Muhammad, "hubban li," karna senneng ka sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi, "wa tabarrukan," bân karna ngambri barokah, "kana huwa wa mauluduhu fil jannah." Maka orèng sè nyamaè eppa'na jârèya, "wa mauluduhu," bân ana'na, "fil jannah," padâ maso' sowarghâ. "Man wulida lahu mauludun," sapa orèng sè lahir sè parèngan andi' ana', "fasammahu Muhammadan," pas ènyamaè Muhammad, orèng jârèya nyamaè dâ' ka ana'na dâ' ka nyama Muhammad, "hubban li," karna senneng dâ' ka sèngko' dhâsarra, "wa tabarrukan," bân karna ngambri barokah, "kana huwa wa mauluduhu fil jannah," maka orèng jârèya bân ana'na padâ maso' sowarghâ. Nèka kaotama'anna orèng sè ènyamaè Muhammad. Neng lambârân laèn neng kètab, padâ neng kètab sèttong ghânèka, Al-Hawi lil Fatawi, atau lil Fatawa, nèka ghu'-lagghu' neng akhèrat bâdâ dhâbu, "Liyaqum man ismuhu Muhammad." Beccè' jâgâ'â kaadâ' orèng sè anyama Muhammad èpakon mangkat sowarghâ kaadâ'. Karna kamoljâ'ânna nabina dhibi'in asmana Muhammad. Dhâddhi, nyamana nèka para rabu sè molja, èngghi kodhu pateppa', jhâ' ngangghuy nyamana rèng lambâ' bâdâ ta' langkong èngghi, bâdâ nyama bungkel kadhâng, bâdâ. Ta' langkong tako' bâdâ. Obâ ta' napa kèya saompama èngghi, nyamaè napa cek-kocek saompamana bâdâ napa saompamana nèka obâ nambuna. Obâ. Kecuali kèng ollè lamatan. Mon ollè lamatan nèka ollè pètodhu èngghi, wallahu a'lam. Mungkin mon bâdâ rèng nyama bungkel kèng ollè lamatan padâ ollè pètodhu. Polana ghulâ sabbhân entar ka Bujur, bâdâ orèng adzikir mara adzan maghrib neng masjid, ghulâ sholata. Atanya, "Sèra asmana sè adzikir karo?" "Singo," èkowa. Buh, ma' nyama macan kana' can. Singo nèka kan macan. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Napa nyamaè macan bhâi ka singo nèka kan macan?" "Èngghi," kowa. "Nyamaè macan dâ' remma nèka?" Ka'dinto ra sabbhân tan-tarètanna lako matè. Pan-bârâmpan mèghi, dhâddhi acabis ka kèjhâddhin ka bunangka rèng towana. Ghi' ta' dâpa' nyo'ona nyama, polana dhi' ana' nyo'ona nyama, polana sè dhi' adâ' lako matè. Ghi' ta' dâpa' kèjhâddhin ghi' jhâu la èorak kèjhâddhin, "Singo, singo, singo," ko kèjhâddhin. Orèng nyamaè singo, bâ bâli orèngnga. Nyamaè singo, enta pas odi', bâ terros tan-tarètan ka bâ odi' kabbhi, kowa. Mon tang ghulâ ghânèka laèn, para rabu sè molja. Dhâddhi, mungkin mon bâdâ nyama bungkel, nyapa kèng ollè lamatan bâ' coba todhu tang ghulâ ghânèka mungkin. Kèng bânnè ollè lamatan ana' ghulâ tang ghulâ sampèyan jhâ' cem-macem nyamaè cek-kocek, bungkel, samacem kabbhi, cem-macem rèng anu lambâ' nèka. Nyamana rèng sabârâng. Dhâddhi nyamaè sè ghus-bhâghus. Karna nyama nèka tafa'ul, arep-ngarep kabhâghusân kalabân nyamana sè bhâghus, maka ana' nèka èarep dhâddhi bhâghus kèya. Molaè ghi' lem kandungan lamon terro lakè'a, la èkaniyat, èkanadhâr nyamana, mon lakè' èparèngana nyama Muhammad. Para rabu sè molja, nèka sakonè' sè èsampayaghi dâlem pesan samangkèn saèstona. Nèka Syazli, saparèng tausiah mau'izah nèka Kèyaè Musleh, ghulâ sakadâr memenuhi permintaan dari tuan rumah, sakadâr ngessè'è sakejjhâ', mandhâr bhârâng dhâddhi ilmu sè manfaat, sè barokah, sè dhâddhi kabhâghusân dâ' ka dhâng ghulâ sadhâjâ, khusus dâ' ka Nur Fadilah, parappa'na hamil samangkèn nèka, èparèngana dhâddhi ana' sè samporna kandunganna, lowar dâlem kalabân samporna, bhâghus lowar dâlem kalabân samporna, èparèng ghâmpang lahèrra bân poto kaulâ sadhâjâ, tamaso' bân dhâddhi orèng sè bhâghus sadhâjâna bhâkta ka orèng towa, èparèng mabhunga dâ' ka orèng towa, ato'at dâ' ka Allah, ngèrèng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè ngènta pamator, nyo'ona pangapora korang lebbina. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.